تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المستمعون الكرام والمشاهدون في كل مكان، أخوكم في الله أبي عمر أبو بكر عمر كمارا في إذاعة سكاي FM في دولة غامبيا، في برنامجكم المعتاد. Alhamdulillahi, tigen ŋa Alla dangani tabaraka wa taala. O wa sallini faren kamma di sahabanu, a do sere su ga da wardi batten ŋa, golli siri ɲaŋen kamma ma alqiyaman kota. Mare muxa da xa xiɲana dome. Arajon ŋa ken ga ni Sky FM, hayindano yugundo yaxaro wo xa su kuɲini. Wo duwan ŋa, ella Alla ga na kuttaxu ɲa taxi barakinton ŋa. Kubenu xa go terinkana walla ɲagana yelli Alla ga na o di musu. Sere be ga da sanqi ba, sere be ga da duwanŋe ɲaŋo dangani ba, o axinun ŋa ti jaman palle sellan ŋa, o wi sunnu warini. مسائل الجاهلية لشيخ الإسلام حامي حمى ملة الحنيفية محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Lenki masala hillandi ŋa no ŋa. Hinu yogonu wano Alla faren ga da jahili gankon coxi. Jahili ganko ku o ti wa nasara do alyahud, a do arabu benu i toxon ŋa ni ummiyinanu ŋa. Digame keni su logono. Maren mu lenki masala hillandi, تفرق أهل الجاهلية في عبادتهم ودينهم. O ga sehene hibe kamma ke ɲa ni jahili ganko, i ɲi sanqi sanqinte ɲa ni i Allan battundi dinanun noxon ŋa. O ga na ke ko silaminun xanunan xawi moxon ɲa tunu i maxa ɲa soroyi, i ga sanqini i dinan noxondi, a do batiyun noxondi. Alla fare sallallahu alayhi wa sallam a do xaranŋundi a ti, تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا كتاب الله وسنتي. A ti n da hinu hilli toxo xa maxa, xa nta sankono na xa toxo xa ga malini kumpinu hilli, ken ga ni Alla kitabe a do faren cunna. Alla kitabe, hoho su wa noxondi, i be siren ga ni ti o dunayi a do laxara. Faren cunna, hoho su wa noxondi, ke be siren ga ni ti o duna a do laxara. Ken do maxa ɲaxoyi moxon ŋa, xirisenti rahimahullahu taala. إنهم متفرقون في دينهم. Jahili gankon ŋa i ɲi i sanqi sanqinte ɲa ɲi i dinan noxon ŋa. I nta memu ke munda, i nta munda i nan kahima me. I na munda sere su na ɲi ti yimme. I mankenti sere su an ga kaho be di, an ga groupe be di. Groupe ke xibare ɲa na ɲaxalindini. كل حزب بما لديهم فرحون. Bane su, ken tini a tonŋun ni ke ya maxa. Soro su ga na ku alhalayi, O na tu nanti jahili ganko ŋa i jikku ɲa ni ke yi de. O ku silamini o nan xawa o no moxon tu ke yi, o maxa ɲa soro benu ga sanki sanki. Xa o ga na ti o nan kayima me, o nan xawa me tirindina, o kappa me mani kamma. O nan xawa tuna, xoron kawma me. O su ɲa bane. Boten maxa bogo naxa. Setanen maxa tonŋo naxa. Saso na me tirindi, o kappa me mani kamma, ho an xawa ɲini no ŋa o ga kappa me ken kamma. Ken ni mani? Alla da saharen kino ya Alqur'anan noxon di. A ti, "فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا." Xa ga na mi soxi. Tuwanon ti الرد هنا هو الرد إلى كتاب الله، هو الرد إلى الله، هو الرد إلى كتابه، والرد إلى الرسول، هو الرد إلى سنته صلى الله عليه وآله وسلم. Alla ti xa ga na me soxi hoho su di, dinan xibaren ɲa ga ni, Allah subhanahu wa ta'ala ti xa da sagandi katta Alla yi. O na ɲille Alla kitaben noxon di, Alla da mani ko ken noxon ŋa. Misale, ku ti mawlid na gammon dabari faren danŋa ni, a dagante ɲa ni. Ku ti na mawlid na maxa ɲa faren danŋa ni, a ma daga. Ku sehe ke kara soron cehe i da ke a ko i ta dagante ɲa ni, ku da xata, ku da sabatindi, ku da xata. Sasa o na silaminu benu ga ma xara, o ni toxo ke alhala di ba. Mo nan xawanta ke condition o na mani dabari. Alla ti, "فردوه إلى الله والرسول." Xa na sagandi katta Alla yi, a do Alla xe fare. Ku benu i ga tini gammon daganten ni. I di dalilun ɲa ke yi nanti, Alla faren pi, o nan xinta o na xorondiya, o nan xinta o na giduraya. Alla faren xanuye ɲa ni ke yi, a sare kota, na soron kahuma me yi, na fasanŋuntaxunun ko, golli xoro benu ga ɲaŋa kitten ŋure, na misilimo benu ga ma xaranŋundi ni xaranŋundi, i na ke a ɲa ni dalilen ŋa nanti ken kundu de, ba susunta ɲini. Ku benu xanu ga ta ma daga, i da taxu ke a kamma Alla fare, Aisha hadisen noxon di, Alla faren ti mani, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Sere su an ga da golle dabari, golle ke faren ɲamariye ga nta yi, فهو رد، أي لا ثواب لصاحبه. Ke be ga da golle ke dabari, baraje nta kaman danŋa ni, baraje ga nta kaman danŋa ni kuna, a na golle ke toxono ŋa, bawoni a ɲaana danŋa ni, tampiye ɲa yi, laxara kota. Faren coxi lemmaxu, Alla do kaba o maxa faren coxi. Idan, ku benu ga da dalilen ko, nan giri faren ŋa, a do ku banu i ma dalile ko nan giri faren ŋa, o na konu xalle ŋutu. A silaminun tini mani, a ku banu dalilen ti maxa de. Xa, o ga na hayi, jamane be ga dabarini duna noxon di, boni say say wa kono nanti hari Saudiya yimme na gammon dabarini ya. Saudiya yimme na maulidin dabarini faren danŋa ni ya. Gare ma danga di, o ku bire no ɲa yi. O da sina gabe ɲa no ŋa, o ga no ŋa. Saudiya ɲiɲe ŋa yi birene tawhidi ɲa kamma a do Alla faren cunna, o sahabanu ŋa da fahamu moxo be di. Wa innama xallan xoto yogonu wa no ŋa i ga na girdi karanu yi. Ku ɲallini ta hari ga na mittinu karagi video a kita, i na hitta social media noxon di, i ga na hitta soron pay ke ɲa na dalile ŋa nanti Saudiya yimme ti ku ŋa de. I ɲi hutunden po xore ɲa di. Bawoni i ya ɲi ga na gammon na kari janxa hiyani a dagante ɲa ni, ke ɲa ni ku ŋa sage a dabarini. Ken ni hiya ya nta xawa, o maxa won canki, o nan xinta, o nan kahima me. Allah subhanahu wa ta'ala dinan noxon di. Ke ɲa ni lappe su, ke be ga lappe ke maxa, xo Tijani ganko, kun na ti Tijani ke a ni tonŋu ŋa. Alqadiyaniya, kun na ti Qadiyaniya ke, ke ɲa ni tonŋu ŋa. Jama'atu Tabligh, kun na ti Tablighaxu ke, ke ɲa ni tonŋu ŋa. Rafidanu ŋa no ŋa, kun na ti Rafidaxu, ke ɲa ni na sahabanun ka, ke ɲa ni tonŋu ŋa. Shi'anu ŋa no ŋa, kun xanu na ti Shi'axu ke, ke ɲa ni tonŋu ŋa. Ka ho su, a su tini ay kun ɲa na tonŋun kamma. Xa tonŋun nta tuyini kundun ŋa. Ken ni Alla ti, xirisen da dalile ɲa ti, "كل حزب بما لديهم فرحون." Ka ho su, ho be gi maxa, a su ɲaxalinten na ti ke ɲa yi. Ho na ti ke a na tonŋun kamma. A ti, "وكذلك في دنياهم", hari duna, i nta duŋene soro yogonu mari. Ke ga na mare lenki xunbane i na girindi. ويرون أن ذلك هو الصواب. Jahili ganko ɲi ke ya walla. I nan canqi sanqi dunan pinu noxon ŋa, a do laxaran pinu noxon ŋa. I duna di dina, i duna di i dina, in canqi sanqi, i kunda ken ɲa raga nanti ken ɲa ni hi, ken ɲa ni sawaban ŋa. Faren ga ri, a di ɲi ke Alla Alla di, i sanqi sanqinto ɲa ni. Sere nta duŋene sere sehe. I ma nta duŋene soro yimmankaxun ŋa. Ken bire Alla faren ga ri, فأتى بالاجتماع في الدين. Alla faren ga ri, a to sunan kahuma me dinan noxon di. بقوله, Alla ga ti, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Shahidin pay ke. Alla da ke ya sariyan nan ka, Alla do ɲamari ke yi. A ga da Ibrahima do Musa do Isa, a ga da ku benu toxon ko, ku wa ni ulul azmi ŋa, annabi ɲin xoro ku karagi, ken ni ku wa yi. Ken ɲa ni Alla ga di toxonun coni me yere. Alla da mani koni nan ŋa ni nanti, dinan po tonŋunte i na ken ɲa sigindi, ولا تتفرقوا. I maxa sanqi sanqi. Alla ti xa di, إن الذين فرقوا دينهم. Ku benu ga hate hate i dinan noxon ŋa, i ga sanqi sanqi. Alla ti faren nan ŋa ni, لست منهم في شيء. Maxa an piri maxa de. An pi bogi maxa feren feren. Sere benu ga sanqe ɲa munda. Xo sufi ganko, a do tijani ganko, jama'atu tabligh, a do jama'atu tabligh mo tana, Ikhwanul Muslimin. An na lato ku jamanu su yi, an na wari do kan jama yi, an na wari do Alla faren sahabanu ŋa ni kebe kamma. Ken ŋa ni Ahlus Sunna wal Jama'a, an na wari di batten ŋa. ونهانا عن مشابهتهم. Faren ŋa do kaba, o na maxa o du xawancaxu jahili gankon ŋa. O na maxa o du xawancaxu xerexere yaxe maxa اليهود. O na maxa o du xerexere yaxe maxa النصارى. O maxa o du xawancaxu di batten ŋa. Alla ti, ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Maxa ɲa xo yemmu moxon ŋa ku benu i hate hateya, i soxi da soxi yellondi, hon palle tonŋu ga ri. Ken birani ku ŋa hate hate. A na wari tonŋu ga na xure soron ŋa, xa na tonŋun toxono ŋa. Ken ni hiburu xore ɲa yi mene. Alla ne ŋa tabaraka wa taala. Alla ti faren nan ŋa ni ŋa n kabana. Maxa ɲa xo yemmu moxon ŋa i ga hate hate, i ga da me soxi. I kumba me soxi, tay musu. Ma biran be tonŋu ŋa bange. Tonŋu ga na bange keta, nesmana tonŋu ɲan xintanan koni. Ken dingiray. ونهانا عن التفرق في الدنيا, hari duna. Alla na munda o nan kahima me ya. Xo soninko ŋa konno moxo be, i tanga kaho. An ga bara kaho ŋa, an ga da kahon koni su i kahandiya. Xa sembe, kahon ni sembe ɲa yi. Dingira su xa ga na kahima me. I ti doron bane lanta koccen ŋutu, xa doron mu hilli, doron mu sikki, doron mu naxati. Degeri bane lanta hallen xurandini. Kitti bane ranti du yanqini, kittun pilla lawi du yanqini. Ken ɲa ni silamaxun xariya, o nan kahuma me yi, xa, o nan kahuma me yi, motte ŋa tugo ŋure, hani de, silamaxun mati ken ŋa de, o ga na kahumana me yi, o kahumana me yi, ho sahante ɲa kamma. O kahumana me yi, tonŋu ɲa kamma. O kahumana me sahaba ɲa kamma. Xa o nta kappe me garen kamma. O ga na kahiti garen ŋa su, o ri ni sanqe, hari o ga na ɲi, o jaman ga na gabo, sembe ga na jonŋa rono di, o na tu nanti o ri ni sanqe ya. Xa o ga na kahiti tonŋun ŋa, o ga kahiti Alla tabaraka wa taala, xo Alla ga ti, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Xa su na mali Alla kaccen ŋa, xa na maxa sanqi sanqi. Sheikh Fawzan, a ga ke mas'ala, a ga sharuna ti, هذه هي المسألة الثانية من المسائل التي خالف فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجاهلية. A ti ke ni hi hillandi be faren ga da jahili ganko ŋa ga di soxillen maxu. وهي أن أهل الجاهلية كانوا متفرقين في دينهم ودنياهم. Nanti jahili ganko ŋa, i sanqinten ɲa ni, i duna di dinan noxon ŋa. وصفتهم التفرق والاختلاف. I maxankuton ni mani, ke ɲa ni, i sanqi sanqinten ɲa ni, i su ni lappu lappu ɲa yi. Xo moxo maxa Alla ga ti a ga n kallan ka ga n cenonta, ولا تكونوا من المشركين. Fare maxa kahi hillan kappano ŋa, maxa ɲa nan kahi hillan kappano ŋa. من الذين فرقوا دينهم. Ku benu ga hate hate i diinan noxondi, وكانوا شيعا. I ɲa lappu lappu yi, كل حزب بما لديهم فرحون. Lappe su ke be gi maxa, i ti ke ɲa ni tonŋun ŋa. Ho xirini katta ke ɲa. Alla ti faren danŋa ni maxa kahu kuyi. Lappigankaxu, silamaxu nta lappigankaxu tu. Silamaxu nta karagankaxu tu. Silamaxu nta debigankaxu tu. Silamaxu nta jammugankaxu tu. Silamaxu ŋa ke be tu, ke ɲa ni nan cabati hon kamma ke be Alla ga do ɲamari ke be ya do fare alayhi salatu wassalam. Silamaxu na ke ya tu. O da ko nanti xenca do ŋa ni ke be silamaxu noxondi ke ɲa ni. Soron ŋa yo hasono me i ti gollun ŋa. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Sheikh Fawzan ti, هذه صفة أهل الجاهلية من اليهود والنصارى والوثنيين. A ti ke ya ni jahili ganko yogonu, i maxan kuton ŋa. Kelli alyahudiyanun do nasaranu, a do jalambattano. وسائر الملل الجاهلية كانوا على هذا النمط، متفرقين في دينهم، كل منهم له دين ينادي به وينتسب إليه. Sere su a wa xirini katti diinan ŋa. Nasaranun ŋa kunti nasara gankaxu ke ya ni tonŋun ŋa. Alyahudiyanun xa wa xirini katti alyahudi gankaxun ŋa. Diina kuttun coro ku benu ga ni kahiri kuttun ŋa, kun xa wa xirini katta i diinan ŋa. Xa ku diina du su, alyahudiyanun na ti kahirunun, alyahudiyanun na ti nasaranun nta tonŋu kamma, nasaranun na ti alyahudiyanun xa nta tonŋu kamma. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. Ke ɲa ni, hillan kappanon xa na ken me ɲa konno, لأنهم لا كتاب لهم وليس لهم دين. Kitaben ti maxa, diinan ti maxa, xa i xa na ke ya konno, i na ti nasaranun diinan peti diina yi. Nasaranun xa na ti alyahudiyanun diinan peti diina yi. Awa, i ga sanqi sanqi a da ke ya sara, sanqiyen ma ɲa. Alla ti, فالله يحكم بينهم يوم القيامة. Kamana kallanŋunten ŋa, a yallini kiiti ku naxa laxara kota komo ŋa na daga sigi. فيما كانوا فيه يختلفون. Hon noxon ŋa, i ga me soxini ke be noxon ŋa, ma Alla ga daga kiito di, Alla ga kiiti i do me na. أي بين الله سبحانه وتعالى من هو على الحق ومن هو على الباطل. Alla ri na bangandi a ko na tonŋun kamma, a na bangandini a xadi, ko xa na garen kamma, ko na bataran kamma. ودين الله واحد. Alla diinan ŋa, diina baane. Ke ya ni Alla ga ti, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ken bire a ti, يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Soro xa daga kaman batu. الذي خلقكم, kamane ke be ga daga taga, والذين من قبلكم, a do xariyen kane kamane be ga da taga, لعلكم تتقون, du katta kuda xa na ɲa Allan kannano ŋa. Ken di, فدين الله واحد لجميع الخلق من يهودي ونصراني ووثني وعربي وعجمي، فدين الله واحد، وهو عبادته وحده لا شريك له. Alla diinan ken ni diina baane. لكن هؤلاء فرقوا دينهم وصار لكل طائفة منهم دين يختلف عن الدين الآخر. Jahili ganko ŋa i sanqi sanqiya, baane su diina wa maxa, ken diina me nta baanu maxa. Ken ga ɲa ta, ku na ti ku na gare ɲa kamma. Alyahudanun na ti nasaranun na gare ɲa kamma, i nta tonŋu kamma. Ku xa na ti hani ku na gare ɲa kamma, i nta tonŋu kamma. Alla da ken kono dangani Qur'ana noxondi. Nanti, وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء، وهم يتلون الكتاب. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala, a diinan ni diina baane, ken ɲa ni na Alla batu, ho na maxa kahi Alla yi, jalla wa ala. Alla faren ŋa alayhi salatu wassalam, a da jahili ganko ŋa, a di soxi ke kamma. Iyo. A di soxi ke kamma siri siri. Alla faren ma kahi. A kahi mani kamma. A kahi ke a kamma. A da ke a xirinden ɲa nanti o nan kahuma me. O kahini me mani kamma axinu, o kahini me tonŋu ɲa kamma. Xoron kahiti tonŋu ŋa, o maxa kahiti garen ŋa. O ga na kahiti garen ŋa su, an ta lagarni. Imam Malik rahimahullahu ta'ala i ti a ga di kitaben caha sina be Muwatta. Ken cine sere ga da kitaben caha na toxora Muwatta a ŋa, a ra nta kontini. Xarlenmun li katta i ti, ay, imam, hara ŋa na ke toxo haraxu. Bawoni sere gabe ɲaana no, An do ke kitaabe kun, an ga da toxora toxo ke be, i xanu da toxora ken toxo ay. Ken di, an na kitaabe bagandi, a di kitaabu kuma i maxa bano. I kun maxa xo, mebi ken ɲa na kitaabe ke valiwun segendini. Xa da koyi nanti, o be ga na ɲa ti Alla yi, ken toxo. O ga na kahi ti Alla yi, ken kahi pe kundu, ken toxo. Xo ga na kahi gare ɲa kam. O kahi yaxarin kutiye ɲa kamma, o nta lagarini. O kahi sumpu kutiye ɲa kamma, o nta lagarini. O kahi yanantaxu halla maxancende, ke ɲa ɲa sabu yi moga ɲa men jaŋuyi. Walla o kahiya, o no kappalle maye gora, o na gaja, o kahi ti ke ɲa yi, o na tu nanti ken kappe nta, a nta lagarini, hara ga na ɲa wucce ŋa na gilo. Tonŋu ɲa lagarini kammunde ya, soronduŋe bayi baraba, tonŋu ɲa lagarini ya, tonŋu ni Alla xalle ɲa yi tabaraka wa taala. Tonŋu ɲimme da haqqe ɲa kita seren maxa tonŋu ke yillandi. Alla ti, بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. A ti, وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Idan tonŋu ɲimme da haqqe ɲa kita, seren maxa tonŋun cagay. Ken di xoron kay ti tonŋun ŋa. O ga na i kappe, o maxa kahi Alla kute kamma. O maxa kahi ti ya, ke ya ni n cuturni ŋa na i n pi burun ŋa. O maxa kahi ti ŋa na ya mundana i buren dabari, ke Alla winde mana. O n kahi ti mani, o n kahi tonŋun kamma. Laxara kota kubenu ga kahi ti tonŋun ŋa, i ga da me xanu ti Alla yi, i ga ma me xanu ti duna yi. Alla faren ti kun kamannun ŋa, dingira wurtunte yogo a na Alla lare sinkaran ŋa, i do annabi ɲimmun ga me hirni kun plasinu yi. لهم منابر من نور. I do kun plasinu, hari annabi ɲimmun ŋa munda i na ken plasi kita. Ken ni ya sere benu ga kahi ti Alla yi, a do i ga telenŋo. Allah subhanahu wa taala ga di marandi sere benu yi, i telenŋo i maranden xibaren noxondi. Alla faren da ko hadisen noxondi nanti seran fasonu ɲeri wano ŋa, Alla wa sirahul kinni laxara kota, sirahunta kota, a ga ma ɲa Alla sirahu ɲa yi, lare si sirahu ɲa yi. Awa kun noxondi soro hilli, xa da me xanu ti Alla yi. رجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. I kahi ti Alla yi. Xa mani ka pempo ga beni mani lenki, dunan mun na hanta hi. A howa maxa na ɲa dangani men jaŋe. Sembe ŋa di na ɲa dangani men jaŋe. Dambi gumu xore ɲa ni na ɲa dangani men jaŋe. A do soron ŋa metu na ɲa dangani men jaŋe. Ken men jaŋaxu nta hona hana de. Kan men jaŋaxu na hoɲa hana. Men jaŋaxu be ga taxu tonŋun kamma, a ga taxu ti Alla yi. Ken ɲa na hona hana laxara kota. A ga nori duna di wucce ɲande, wucci lemane ɲande. O daga na ɲimi Alla ya de, tabaraka wa taala. Ken bire keta, o na tu nanti Alla faren ŋa, a do kaba, o na maxa sanki sanki o n kahi. Xa o ga na kappe, o ton kahi tonŋu ɲa kamma, o maxa kahi gare kamma. Alla n kute maxa o kahu. Sere gabe a ni i kahi, i kahi ti Alla n kute ɲa yi. Kotanun ni ken ce da ɲa yi, i ri sanki. Mani xandi sanki, i ma kahi ti Alla yi tabaraka wa taala. Soron kahi ti Alla yi, banun daga, i dagi kane ke ɲa ni fati, i di buru, xa har lenki kappe ke batte ŋa no ŋa, dunare mun ce dante ɲa ni ke ŋa. Yo, ken ni kawanden po xore ɲa yi. Ken bire Alla faren do kaba, to maxa sanki sanki. O maxa faren xase hon toxono ŋa de, faren ga do ɲamari ke be o na dabari. Muhammad bin Abdul Wahhab, mas'ala sikkandi a ga da hibe ko, اعتبارهم مخالفة ولي الأمر فضيلة، وطاعته والانقياد له ذلة ومهانة. I da raga ke ay nanti, imman ke be Alla ga da waro kan, na joppa gelli gelli kagumen ŋa, xa gida xore, xa haba tugunnu, xa kagume, xa degume, jamane ɲimmanke, tundo ɲimmanke, ke surono ke noxondiya. Jahili gankon kun ŋa ken bire kunda ke a taxasi nanti, na ŋare do immanke ŋa de. Na warda batte ŋa, na ɲamariyun dun karandi. I na ken ŋa la nanti ken ni ɲiɲara gankaxu ɲe. Loxi maxantaxu ɲa ni, seren taxa wa ken dabari. Xa i na walla nanti na immanken coxi, i ɲamarun dun karanden noxondi, i na ken ŋa la nanti ke ɲa ni fasanŋuntaxu. Na du xaya dangani, na du yuxuba dangani, i na ken ŋa la nanti loxi maxantaxu ɲa ni. I ti, إن مخالفة ولي الأمر وعدم الانقياد له فضيلة. Na yimmanke lagana soxi. Na ɲamariyen coxi. Na maxa du yuxuba dangani, na maxa du maxa yanqa dangani, na a ɲamarindun karandi. I ti ke ɲani fasanŋuntaxu ŋa. Ken peti faren xaranŋunden ŋa. I be ga do kita sasa, o ga ke démocratie be noxondi. Démocratie, tubabunu ŋa ra ri to dangani, o ku soron daraga na ɲa kanan karoxoye ɲi. Tuwano yogonu xa bogu, i da ayanu yogonu ko, i ti démocratie ŋa Alla kitabe ɲimme noxon ŋa, xa i nta tu démocratie ŋure ga ni kebe. An ga ni tirindi démocratie ŋure ni mani, i nta démocratie ntu, démocratie ŋure ni ke yi, jamane lemmun nan kiti ti duyi. Jamane lemmun ga na kiti ti duyi wo. Alla ga da kitabe kebe kinoyi, a ga to nan golli tay, o duna maslahan do laxara maslahan ŋa di. A ga tu yogonu, o wa digamu yogonu konno, o maxa xo digan newu ɲani. A na yi hoye tukunŋa, a na yi kumpay ho xoro ɲa Alla ne ŋa tabaraka wa taala. Xo seren na ti xorna Alla kitabe ke yimme sedi bakkano, o na Alla kitaben toxono ŋa. Xorna ga do fa, xorna faren xalle ɲimme toxono ketaba. Kisiyen no maxa minne, o ga na Alla kitaben toxono ŋa, o ga da faren kitabe ncunnan toxono ŋa. O kisini o daga na ti minne. Bawoni Alla yimme an ti, لقد من الله على المؤمنين. Alla da ho يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. إلى آخر الآية. Idan i kunna ke walla, o ku démocratie ke gari. O da koni o sharhunu ɲogon konu hinanda démocratie njoppa. O da ko, o ga sharhun dabarni, nanti Yonan, i yanda démocratie liti, o da bangandi. Xa lenki ke démocratie be go maxa. Démocratie nati bane. Seren ŋa hadamaren men da haqqe ɲa kita ni nenen cagon ko. Hari xirisun xa noxon nan na xirisun ka. Jamane ɲimman ko. Place gumu xoro. A daga na kusu ka. I ti ken ni démocratie ɲa. Leminen da haqqe ɲa kita, i na ta dangani leminen pakke. Ke yani an ta daga na wona leminen mara. Digame ke wuren ke ɲa. Ken xawano ŋa. Yaxarun pakke. Silamaxun ma yaxarun pakken kini a gan xawa kinni moxo be di. Ken di démocratie ɲana kinni. Awa yimman ko. A dago danganiya, o nan bogu killun kamma, o ga tini hibe nangani démonstration. Walla Arabu nati mudaharat, yogonu nati peace demonstration, Arabu nati mudaharat silmiya. ما أنزل الله بها من سلطان. Dalilen tay Alla kitaben noxondi, dalilen tay Alla kitaben noxondi, hon tay Alla faren cunna noxondi. Surtout ga da dabari, an ga yonkilli mu dabarini ta, xa dalilen dammaxa. Dalile sundan maxa Alla nta dalile suritini, i be ga koyini, nanti, soron ga na a wari yimmanke ŋa ma telenŋo, a ga na hibure ɲaŋi, Alla faren da dagandi hadisi bane noxondi, nanti xa na mbogu killu noxondi, xa na dokkonu ŋutu yaxarun do lemunu, xa nanti o hayo haqqe ɲa muruna ŋa, a dalilen tano ŋa. Wa innama Alla faren di sahabanu ɲi no ŋa, ken bire kayirinu ɲamaranten ni Makka yi. Kota yogo Alla faren ga sallini Alkaba yi, a ga jimi, a ga di tengen taxu ɲiɲen ŋa. Garama jige yogo ti, kon daga na do kankari kundanko, i ɲogomen pallanko ŋa a ga sare, an na li jurumu faren kamma. Yogo giri a daga, a da hallanko kutu, a ri a di jurumu faren kamma alayhi salatu wassalam. Est-ce que faren pakke ɲa hita kota i nan bati Alkaba yi ba? Makka renmen peti ba? A kota soron ŋa maxa i ga do faren ŋa i ga ra dina ke noxondi. Est-ce que a ti mbogo a yi ni butten koy? I ni Bilal nu ragana kite noxondi nan dagi katu Makka sellan ŋa. Ni kuruntu kite noxondi. Ken bire est-ce que soron ta do faren ŋa ba? Est-ce que faren ti mbogu a ba i nan dagi butten ɲa koy ba? Faren ma ti mbogu, i nan daga, i ni butten koy. Faren ga da hibe ko ke ɲa ni, Alla ga na sere maranda xa yi. A da xa haqqun ŋa, a bana gankaxu walla a takki gankaxu ti xa haqqun ŋa. Alla faren ti xa nan cabar de. اصبروا حتى تلقوني في الحوض. Xa sabari, maxa di ŋa ŋemu xare ŋa, n xare ŋa Alkawtara. Maxa di ŋa ŋemu, xa nan cabari. I ti Alla fare an na mani wari. Sere Alla ga na marandoy, a do haqqun ɲebe yebe. A, o n bogu a wure a ba. Alla faren ti xa maxa bogu de, na toxo a ga sallini. Na toxo a ga sallini, xa maxa bogu a ɲamariyen ŋure. Nan boga ɲamariyen ŋuri, a wa gelli ti ken ŋa digan xanne. Media noxondi, social media ke noxondi, a wa gelli ken ŋa. Ken ni jaliganko ŋa, a jikkunu yogo no hagari sasa. Na wari nanti na immanko ŋa ni ɲamariyundu, ni i ɲamariyundun karandi tonŋun kamma. I ti ken ni naxa siyeɲe. والسمع والطاعة له ذل ومهانة. Na a digamen mugu, na ɲille nan tokki da batten ŋa, i ti ken ni ɲiɲeragankaxu ɲa, a do loxi maxantaxu ɲa ni. فخالفهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Faren ŋa a gari, a di soxi a ti hani. وأمر بالسمع والطاعة لهم. Alla faren ɲamarini nan tokki do immankon batten ŋa. I na immankon noxodun xullaxu. وغلظ في ذلك وأبدى وأعاد. Alla faren na ke xotondi a siri. Nanti, o na wari do immankon batten ŋa, o maxa bogi i ɲamariya ŋure. Ku mas'alalu sik, صلى الله عليه وسلم. Ken hadise ni kan moxo yi, a ti, وهذه المسائل الثلاث هي التي جمع بينها فيما صح عنه في الصحيح أنه قال: إن الله يرضى لكم ثلاثا: أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. A ti, ku mas'alalu sikki, Alla faren da jaligankon coxi ku hinu sikki. Wa nan ni mani, kebe ga sa hadisen noxoni nanti Alla faren ŋa a ti, إن الله يرضى لكم ثلاثا. Alla wa dungana xa dangani hinu. Alla faren na ke dabariniya, من باب تقسيم العلم. Na tuwaxun taxandi, nanti Alla wa dungene xa dangani ti hinu sikki. Est-ce que hinu sikki bane Alla dungene ti keɲe? Hinu tananun tano ŋa Alla ga dungene ti. O na ti hani, hinu tananu wano ŋa Alla dungene ti ya. Xa faren na tuwaxun taxandi na biranu kudo, sahabanun na katu a tangana, a tanganden na newe maxa, do xadi digame ke na liŋi dangani, biranbe Alla faren ŋa na i xaranŋundi. Wa nan ni mani, أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. Na Alla batu, o maxa ho kahu Alla yi batiyen noxondi. Xurusindu, i su ɲa Alla dangani, i maxa ɲa jinna modi dangani, i maxa ɲa jinna dangani. Modin talibe maxa ɲamari nan tan nan xurusindi, an nan xurusindi. Sere maxa ti kuyi, an nan xawa xurusindi, an na xurusindi. Xurusinden cu ɲa ɲa Alla dangani. Demay muriyen na ɲa Alla dangani. Warjaxen na muri Alla yi. A maxa mungiri tage hoyi. Tangay muriye. Demay muriye. Alla fare عليه الصلاة والسلام, a ga da Ibn Abbas taxundi i halle kota be, Alla faren da mani kona dangani. Faren ti a dangani, يا غلام، إني أعلمك كلمات. A ti ŋa n xaranŋundini seho yogonu yi. عليه الصلاة والسلام. Ama hay nanti keni lemina muccinne ɲeyi. Xa a hatajinten ga kebe kudo a na tahi sondomen di, Alla faren da xaranŋundiya. Alla faren ti, ŋa n tonŋono xottu yogonu yi. Kun xottu ni mani, احفظ الله يحفظك. Alla tanga, Alla nan tanga. Keni Alla a ga tanna maxa hibenu dabari i korosi. Alla ga tanna kubenu dabari, an xenpon dabari. Alla an ton calli. Maxa salli waxatunu, an gollen na maxa ɲa sabu yi, an ga Alla an tona saranon batu. Maxa n caranon peya. Maxa n caranon toxonon ŋa. Duroxotan caranon dangani, an na hisiren dabari dangani, an xenpo. Harangana hoho kita, a garona an caranon laqqe ɲeyi. Duroxoto. Maxa dunŋe an caranon ŋa, i ga hatajini hoyi. Xa وللأسف الشديد. Yogonu ni ya wutu i saranon kamma. I ni yaxu ɲa wutu i saranon kamma. Hari sehe gana wari, i yaxundi i manu naxa, walla i yaxundi i habanu naxa. Ken cehe gana ri ta, a ga girti kun ɲaxaru a karaŋa, suntaxo yaxare, a gana ɲi yaxare be ga gana a yonki ɲi, suntaxo a gana ɲi ken ɲaxare gana a yonki ɲi tirenmen ŋa, a ra wi sarana loxono da batten ŋa. A ra wi sarana loxono da batten ŋa. Ken bire Alla faren ti, أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. O nan kayma me dinan noxondi, o nan maxa sanqi sanqi. Sanqiyen maɲa, sanqiyen da horitini, a ga nta bone. Al-ikhtilaf shar. Soxiye. A me bone xoren ta ti. O sembe ɲa n dagana. Alla ti kan moxo, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Xa da wari do Alla di faren ŋa, xa maxa me hutu hinu noxondi, ken bire sembe su nta xa ɲini xa noxondi. تذهب ريحكم. وأن تناصحوا من ولاه الله أمركم. Xa na noxodun xullaxunden dabari, Alla ga da sere benu marandi xa yi. Jamanen président, o maxa wa sikki mimbar nun kamma, o ga tini a ma telenŋo, degume kundunŋa, kagume kundunŋa, sere su nta ken munda. Xa kagume, an nan cigi xa kan noxondi, an paba, yogo na li nanti a ma telenŋu yaqqun naxa. Ken nta gemme sere su yi. O da mani wari, jamane, Alla ga da sere be marandi jamane. An ga sigi media noxondi, an ga da ko. Sere su ga da terinka, a wa xo an ga sigi a jomme na xa na digame ke kona dangani. A xa ho nta gabo nta ken ŋa lenki. Fikra buru benu ga giri do tibabunun banŋe. Fikra mexento, a do fikra dankinto, i do silamaxu ga ma me wutu, ken ɲa mini silamin po gabe sondomen ŋa lenki. وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Ken peto daga killen ŋa de. O kuni silaminu ɲa yi, Alla ga dungeni o dangani kebe, ke ɲa no kanan ko, o ga na ho wari noxondi, Alla faren ta an ga na ho wara noxondi, kebe ga nta gemme, a ta na kitte laga an da nan xidi, an na noxodun xulla. Awa biranbe, ولم يقع خلل في دين الناس ودنياهم إلا بسبب الإخلال في هذه الثلاثة أو بعضها. Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab a ti, problème maro dinandi, ɲenge maro dinandi, a ga nta ɲengero ngaro ku hinu sikki benu ga koni. Alla nan bati ɲiɲe ɲaxen kamma ho maxa ka hay. O ga problème su noxondi. Nti ke hilla kappe a problème undi. Kanun canki. Kananun canki. Yaxunun bono. A marenmun canki. I da marenmun palle koyi me. Wa kadhalika. Hoho su da killi kurumba lagana a joppa dina noxondi kebe Alla faren da ga mari. Ho wa naburu mundi ti dina. Alla ton ka huma me, Alla ga ton ka huma me kebe kamma, o su ga na daga katta ke ŋa nto kappe me ya. Xa yogonu malay kappe ŋa. Ke ɲa ni i gi kilun xotono, i ga balla, i ga duran dalilun dabarni, i ga duro xotono. Kudo ga nta kappe me moxo beti. A ti walla ku yogonu. Dina, o dina problème ga ra noxondi, a ɲa do ke sabu ɲa. Ken bire Sheikh Salih Al-Fawzan ti, hafidhahullahu ta'ala, a ti, أنهم لا يخضعون لولي الأمر. I nta maxa yanqana i manke dangani. ويرون أن هذا ذلة. I na ken ŋalla nanti ken ni maxa yanqaye ɲa, ɲiɲeragankaaxu ɲa yi. ومعصية الأمير يعتبرونها فضيلة وحرية. I na ken ɲa walla nanti ken ɲa ni yugu siraaxu ŋa, ken ɲa ni kamalenbaaxu ŋa. N ke nta walla do i manke. ولذلك لا يجمعهم إمام ولا يجمعهم أمير لأنهم لا يخضعون وعندهم أنفة وكبر. I nta walla do kananke, jahili ganko ɲi ken ɲa, i manke nti, i nta ma yanqana sere dangani. ولذلك ken ɲa ni dundaraxu ŋa ni hincare noxondi fare ŋa ri xusaba. فجاء الإسلام بمخالفتهم. Silamaxu li, i ku ŋa ɲi kebe kamma, silamaxu nda ken coxi, وأمر بالسمع والطاعة لولي الأمر المسلم. Silamaxu ndo ɲamari, o na mugi, o nan tokki do o yimmanken ŋa. Hibe gari ken di gelli gelli, maslaha ɲa na ken noxondi. Alla ti, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. An ga na daga I'lam Muwaqqi'in Ibn al-Qayyim, an ga ɲini no ŋa, ke digame ulil amri ke ni koyi. Tuwano ɲogonu ti, sahabanu ɲogonu ti ku ɲa ni tuwano. Yogonu ti ku ɲa ni marano a do yimmanko. فأمر بطاعة ولاة الأمور. Alla do ɲamari o na wari do yimmanko ŋa. والرسول صلى الله عليه وسلم. Alla faren ŋa حدد ذلك في غير المعصية. A ti o na wari do yimmanko ŋa, i ga mo ɲamari hi bure, Alla n kute. I ga mo ɲamari ken ŋa, o na wari di batten ŋa. فقال: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. An ta daga nan na wari da ɲimmanken ŋa, a ga na ɲa ga Alla n kute ɲa noxondi. Ken bire Alla faren ti, إنما الطاعة بالمعروف. Na wari do yimmanken ŋa, a ɲaana mani kamma, A ɲaana Alla batten ɲa kamma, a nta ɲaana Alla kuteyen kamma. فتجب طاعة ولي الأمر في غير معصية الله. Ken da wajabinte ɲa no na wardo o yimmankon ŋa, Alla n kuteye ga heti. إذا أمر بمعصية فلا يطاع، لكن لا يخالف في بقية الأمور. Yogonu kori ke ya hamunu. Ken ga ni talibo yogonu yi. Alla fare ga ti, إنما الطاعة بالمعروف. A ga na hi sire, o na walla na i ke ɲa. A ga na o ɲamari misale da ti xa maxa juman calli. Juma na maxa salli misalan. O jamaane ɲimmanken nanti silaminu ndangani xa maxa juma salli ke xaso noxondi. O na juman callini ya. Xa ken ma koyi nanti o yille de bakka o nanti o nta xa mare ŋure. Faren digame ke wure ti ken ŋa de. A na do a hi ke be ya ga to maxa dabari. O nta walla da i ken pi. Xo misale nanti jamaane noxondi yaxarun na maxi du xuhu. A ga na ti yaxarun na maxi du xuhu, wajibu ɲa ni ken ŋa. I na du xuhu. Alla nda aya ɲankandi, kanpato ɲeri kamma nanti yaxarun ni du xuhu. Imman ke ga na ti yaxarun na maxi du xuhu, ken peta haqqe, ke ni Alla haqqe ɲa yi. Yaxarun ŋa ke dun karandini. Xa wure a heti nanti o nta xa mare ŋure. Alla ma ken kono da de, faren mo xaranŋundi ken ŋa. Alayhi salatu wassalam. Faren ga do xaranŋundi ke be. O na faren teri nga ti, يسمع له ويطاع وإن كان فاسقا في نفسه، بل وإن جار وإن ظلم. Tahawin xa na ke ɲa ko. Nanti, ونصلي خلف كل بر وفاجر. O wa sallini manke su halle, a ɲa sere bure ay ba. A ɲa Alla n battana ɲa yi. O wa sallini an palle. O ga salli an palle, ken na mani koyi. Nanti o wa ɲamariya ŋure. O wa ɲimmanka wo dunŋe ta. Alla faren ti, hara ga na i xa yimmanken ga na ɲi Alla n kutana ɲa yi misale di. A wa kortenden ŋa, soron ga xotono kortenden ŋa moxo be, a wa festivalin cigindini, a do ken di me tana, xo i ga konno moxo be di. A da soro yogonu toro, a wa soro yogonu kanni. Alla faren ti, أطع وإن أخذ مالك وضرب ظهرك. A ti o na wari da batten ŋa, hara ga no na buru ɲa wutu, hara ga no katu hallu ɲa di, na toxo ti maslaha nda ke ɲa noxondi. Salli waxati nu na katu sallini debu yogonu di. Soro yogonu wara ga ni i bira do muru. Dingiranu yogonu yi. Ken katunu ɲaana ken bire. Xa, o ga na bogu, ken ma ɲa de. Ke ɲa ni tuwano ŋa. I maxa wa sikki mimbar nun kamma. I ga kumenu hinu ragana i gi konno mimbar nun kamma. I ga soron cagondini marano ŋa. Kubenu maranten goy. I ga soron cagondini. Iya. I maxa bogu i ga ken dabarini. Ken bire, ke masala ga na giri no ŋa, masala tana be ga rini no ŋa, ke ɲa ni تقليد الأعمى ومضاره. Hinkintan batiye, hinkintan ɲaxe, i ɲi hinkintan ɲaxe ne no me batten ŋa. Ku ga na ti kundu har tonŋu ga nti maxa, o na walla diya. A lay karni ku ga na kota, a ɲemeya. Alla nta korosin no, faren nta korosin no. Jahili gankon jikku ɲa ni ke xa yi, faren di so xa yi. O taxiriye, Alla ga na newondi, mo ga sehe ken kamma, o ga da sawaba kita, ken giri Alla yi, o ga da hutunde xa kita, ken no kuy menu lampunta xuɲa yi. ونكتفي بهذا القدر، وصل اللهم وسلم وبارك على رسولك نبينا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.